Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no ces tus tij laug Npis no coj wb tuaj mus taws roob ris na, tsom khaub khaum na. Mas yog lub neej nyob hav zoov hav tsuag, nyob liaj nyob teb los yog nyob toj siab, nrhiav noj raws tham mab xaj, nrhiav noj raws hav zoov hav tsuag. Ces yuav tom mus tsom khaub khaum lawm, yuav txiav ob tug pas, txiav ib tug pas no nqa. Txiav pas nqa tsam lam muaj qav tau ntaus qav tid mus ua ntej pem no na. Kuv coj peb caum mus seb puas muaj. Kuv nyuam qhuav tuaj txog teb hnub no kuv tsis paub tias muaj tsis muaj na, yog tias muaj thiab no lam tuaj mus li ntawd peb mus seb. Khaws hab. Ntawd. Twb. Ib tug los sob. Peb tug. Nkag tod los. Ob leeg xwb, muaj cov tsis tshua loj na. Ntuj teb tag hmo muaj tej npauj npaim zoo nkauj no thiab. Tus npauj npaim zoo nkauj. Yam. Tsag dej. Puas laib? Tsa no ha. Tsa no, muab tsa kuv saib. Tsa ib luaj cas? Tsa khaub khaum. Ib tug na. Qhib thoob saib ha. Yuav tawm khiav. Tus nkag ko los. Tiam sis no ces wb kab tuaj txog qhov no xwb na. Kab tuaj txog pem no xwb ces wb yog tseem da dej na. Yog no tseem da dej. Ces tuaj txog txoj kev uas lav los mus tsev na. Tom no na, txoj kev lav mus tsev tom, kev lav mus tsev tom no ces tseem tais da dej ces wb mus. Yog thov txim na cov phooj ywg na, rau qhov tias taug kwj ha no ces yeej thaij tsis laib zoo li siab xav, thaij pom me ntsis me ntsis. Wb yeej txhom tuaj tsis deb, wb txhom tuaj ib nyuag qho xwb. Ces thaum koj txhob maj, koj qhib lub ko rau peb saib tso laib mus cas. Saib, wb tuaj ib nyuag qho xwb na. Wb txhom tuaj ib nyuag qho xwb ces twb de phem thiab thaij twb tsis laib, wb txhom tseem ceeb li los zam lam saib ua si. Tus lub neej nyob toj siab lawm peb tug kuj loj kawg thiab. Laib nyob ntav thoob cov tab tis no. Ces peb lam saib li ntawd xwb na. Peb los wb los mus tsev ntawd na. Pais tom no lub neej nyob toj siab lawm, tej dej toj siab no mas da mas laj siab lug xwb. Tag kis no sawv ntxov ces kuv Laij Muas no yuav coj peb los mus saib kuv txiv los yog tus tij laug lawv lub neej los yog peb lub neej nyob rau nruab liaj nruab teb, kev ua noj ua haus. Kuv coj peb mus saib tus tij laug ua tshais peb noj na, tam sim no sawv ntxov tsees. Lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom thauj nplej zom zaws los yog ntaus nplej zom zaws na. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm ntaus nplej zom zaws li qhov nej pom tab tim no ntag na. Ne, nplej tab tom Muab pawv lub pawv nplej tim no ces yog ib tug yawm yij lub, nws muab pawv cia nws los mus tsev lawm. Kho kho siab kawg nkaus na. Pom tej no mas kho kho siab, nco txog tej yus niam uas tau ncaim yus mus lawm, rov qab pom tej liaj tej teb no nco nco kawg nkaus. Ntawm no yog lub cooj qaib. Tej no tej nqaj ziab khaub ncaws na, tej nqaj ziab khaub ncaws. Kuj, tsob no yog tsob tob ntoo tab sis lub caij no kuj dua lawm. Ces kuv coj peb los mus saib tus tij laug tshais peb noj. Ntawm no tus tij laug tus qaib sib ncaws. Yus nyiam nyiam qaib sib ncaws ces yug qaib sib ncaws thiab. Ces nyob lub neej no kuj yog ib lub neej kaj siab. Hais ncaj ncaj hais tias cov tau tuaj mus nyob rau hauv nroog lossis nyob txawv teb chaws ib txwm nyob neej no dua los mus nyob txawv teb chaws nyob hauv nroog ces yeej kho kho siab, mob mob hlwb tas zaj tas zog ua laj ua kam ntev niaj ntau hli mas yeej xav xav rov qab los lam hlwb lub niag neej no kawg nkaus li. Ho cov ib txwm nyob lub niag neej no no ces kuj tsis xav nyob, xav nqis mus nrhiav kev txawj kev ntse los yog nyob rau hauv nroog. Tiam sis niag neeg Hmoob nyob toj siab no ces ua li lawv sij hais, koj txawm mus nyob hauv nroog noj qab hnav zoo npaum li twg los koj yeej nco nco lub niag neej no, txawm tsis los nyob los xav xav rov qab los cuav zos los lam hlwb rau toj siab. Qhov no luag hais tias yus Hmoob ces muaj dab toj siab tshoj siab tshoj ntsws thiab no na. Kuj tsis yog txhua leej tab sis hais xab phob los yog ntawm kuv kiag ces yus txawm tuaj mus nyob hauv nroog ntev ntev lawm los yus yeej nco nco yus lub niag tsev uas zoo li no, xav rov qab los lam hlwb hmo puav hnub puav. Los txog tej no no ces ua rau yus huab cua txias txias rau qhov tias hav zoov toj roob hauv pes yom. Zoo li no ne. Tam sim no tus tij laug tab tom mus nqa dej na, nqa lub thoob mus puag tom no. Ces nws muaj hav zoov hav tsuag zoo li no ces koj los txog lub neej no ces koj kaj siab vim huab cua txias zias xwb na. Huab cua txias zias lub caij no ces yeej pib no kawg nkaus li thiab na, tag kis no kiag no tas tas li. Peb pw ces vov pam tab li tej laus hais xwb ces yeej ua lej ob xwb thiab ntag. Ces los txog teb chaws no los txog pem roob no ces huab cua txias zias mas laj siab kawg, kev nyuaj siab kev mob hlwb ploj tag nrho. Thiab tseem los haus tej me dej txias los yog tej me dej ntws uas txias txuj txev lub caij no ces tej ntuj nag twb dua los tau ib nyuag hlis ntau no ces tej dej ces hais ncaj tias yeej me me tas zog lawm. Tshuav cov dej ua li dej cag ib txwm tsis tu xwb na, ho cov dej uas sab sid dej ntuj nag ces yeej tu tas lawm. Ces yeej tshuav tej dej hav iav uas yeej ntws puag niaj puag xyoo xwb na. Ces tam sim no kuv yuav coj peb los mus saib tus tij laug Npis ua tshais rau peb noj, saib nws yuav ua dab tsi rau peb noj na. Tam sim no ces kuv coj peb mus saib seb nag hmo tus tij laug wb mus txhom tau ob peb tug khauj khaum los yog ib txhia hua roob ris no, seb ho tau puas tau ntau thiab. Qhov twg, khauj khaum tiag, khauj khaum toj siab mas khauj khaum dub os. Khauj khaum dub khauj khaum loj na, cov no muaj hais twb tsis loj rau qhov tias nag hmo tus tij laug wb nkees nkees thiab wb mus ze ze ntawm ntug teb ntawd xwb ces hais ncaj tias, yuav tawm na, yuav tawm na, yuav tawm na, kaw rau. Hais ncaj hais tias mus ze ze xwb ces muaj neeg lawv yeej nrhiav noj, sawv daws tuaj ua liaj ua teb nyob ze no ces sawv daws yeej mus tsom tsom tas zog thiab ces yeej yog hais tias tsis tshua muaj, tab sis yeej laib li no mus ib nyuag pliag xwb ne, mus ib nyuag pliag yeej laib no ces yeej tseem muaj kawg, tsuas yog tias tsis muaj cov loj loj heev xwb, tiam sis yeej laib cov luaj peb plaub nti no ces tias yeej loj. Ces tam sim no tus tij laug tab tom ci plawv pos na, ci yog plawv pos kav theej no coj los tuav kua txob thiab ib pliag yuav muab cov khauj khaum no coj mus txhiab kom daj daj rau peb tuav kua txob noj. Noj li no xwb ntag lauj. Tsis muaj nqaij txhiab nqaij ci noj, noj plawv pos noj khauj khaum. Tej thaum kuj mus tsom tau cov ntses qas, peb tias ntses qau ruam no thiab, coj los noj thiab ho tej thaum ho mus tua tus puav me nyuam noog coj los ci noj thiab, rau qhov tias tsis muaj sij hawm nrhiav noj nrhiav haus ne yom, tsis muaj sij hawm nrhiav noj nrhiav haus ces yos ntawm tej luag teb qab teb. Tej no ces tau li no xwb thiab. Yog muaj sij hawm xiam xab lab xiam sij hawm mus nrhiav mas tau. Ntses los yeej muaj thiab tiam sis kwj deg loj nyob deb. Ces tus tij laug tab tom ci plawv pos ntawm no, kuv thaij lub neej no rau peb cov uas kwv tij Hmoob nyob sab txawv teb chaws los nyob hauv nroog kom nej nco nej tau saib. Kuv paub tias muaj ib txhia xav xav los lam hlwb lub neej no tab sis mas los tsis tau los sis hais tias xav xav pom. Ces muab thaij li no, thaij lub neej no rau nej no ces tej zaum nej kuj ho zoo zoo siab pom lawm ces tej zaum nej kuj ho zoo siab hais tias lub neej no thaum ub kuv pog kuv yawg kuv niam kuv txiv lawv lub neej los yog thaum kuv tseem yau ces peb nyob neej no ces nej pom nej kuj zoo zoo siab thiab no na. Ces qhov no kuv yuav thaij kom tag tag peb ua tshais noj. Tej lauj kaub tais diav los yeej txawb li no xwb na. Ces qhov lub neej no yeej nyob li no xwb na. Tauj dub mas zoo tiag tiag. Tej teb chaws no mas av no mas zoo heev na. Daim teb no yog tij laug ntshe cog ntoo yas, nyuam qhuav cog tau muaj ob xyoo no tseem tsis tau loj. Muaj tauj dub muaj lws tom no, lws tab sis lws ob xyoos ces lws laus laus ces lub caij no twb yuav dua. Ze tsev no kuj cog muaj tsawb thiab. Ze tsev no kuj cog muaj tsawb no tau de nplooj siv thiab. Thaj chaw no nws ib nyuag qub zog tsawb tsis tshua zoo heev. Tig los mus rau pem tej no na. Tig mus rau pem tej no kuj muaj qaub na, cov qaub no qaub rau ntses ub qab tiag tiag na. Qaub rau ntses. Muaj paj xwm kuab tawg daj vog. Lub caij paj xwm kuab tawg daj vog no ces tam sim no lub caij no ces yog lub caij uas ua li hais tab tom ntaus nplej los sau qoob sau loo na. Lub caij sau qoob sau loo no ces tej paj xwm kuab tawg daj vog kho siab tas zog tas zog. Qaub rau ntses. Cov qaub no xyov lawv muab hu qaub dab tsi thiab, tsuas yog muab hu qaub rau ntses. Cov no hnub txi cov txiv liab liab qaub qaub cuag. Lub tsheb cav, lub no lub tsheb cav uas yog nram no muab thauj tuaj, peb yuav thauj ob hnab nplej. Ua tse yog sam roj rau hauv tsheb los? Sam roj. Tauj dub mas npau nphwv xwb. Tom no kuv txiv thiab tus tij laug Npis nkawd pawg nplej npog ntaub tom no. Tam sim no nyob tom muab nplej coj los ua pawg no, ntim hnab zoo zoo tas npog cia no ces ib pliag yuav muab thauj mus puag nram ntug dej na. Thauj mus ib tawm qhov no teg puag nram ntug dej mas mam li rho nkoj thauj teg puag tom zos thiab na. Thauj mus ti tom zos tseem thauj ib teg puag pem tsev thiab. Ntej yuav tau noj ib qho, ib cim qoob loo yuav tau noj mas yeej tsis yooj yim kiag. Lub tsev no vov nruab na, vov xyoob xwb. Muab xyoob fiab no coj los vov xwb. Lub no tsis xau nag kiag thiab. Koj tsum tau vov ntxhab zog thiab uas vov tuav zog thiaj tsis xau nag. Tej no me nyuam qaib khiav nplawg ntias no na. Tsev nruab. Ci plawv pos tsis tau laib. Siab ntev na, ib pliag coj peb noj tshais. Phaj khaub khaum os. Yog a cas no tab tom muab khaub khaum sia, yog muab coj tes tes. Koj ci tuam kua txob noj los qhov koj na? Tab sis pib muab coj los ci ib pliag yuav tuam kua txob noj. Khaum tsis loj thiab, khaum nrab, peb nti plaub nti. Lub neej no twb pom nco, ntseeg tias txhua leej txhua tus yeej tau phaj lub neej no lawm. Tawm tawm, tsis yooj yim thiab hos. Cov no ces yog ib co nqaij ntses hau na. Cov no ces ib co nqaij ntses hau. Ho cov ntawm no ces yog cov ntsuag pos tuav lawm na. Cov ntsuag pos tuav, cov plawv pos tuav ntuj ntxias qab tas tas na. Xyov cov noj mov tom tej liaj tej teb no mas qab tshaj plaws li, xyov yog ua cas tiag. Noj tom zos mas tsis qab, noj tsis tau mov, tab sis noj tom tej no mas cov qab tag npaum li, noj mas qab zib yuav xwb. Noj ntau mus cas los yeej noj tsis tsau li, noj tsis txaus li. Kuv tso peb noj mov nej saib na. Tsam no ua tshais tiav tag ces yuav npaj tos kuv txiv nkawd los, tus tij laug los ces noj mov xwb ntag na. Qhov cub ces pob pob cia xwb lauj. Peb lub txees, tshav tias nqa nthav, lub tsev, muaj kaum tsev, khoom ces pawg lug tim no xwb os. Leej twg tua rau koj? Hais nrov nrov, leej twg tua? Yawg tua los? Ob tug noog diab daj puas yog? Ob tug no nuv puas yog? Phob tsis txawj tua li phob. Saib, tso saib ze seb, zoo nkauj kawg yog. Diab kaus laug no tus ko na. Tus ko nws quaj tias diab kaus laug, diab kaus laug. Mus lawm tus noog lauj. Mus lawm tus noog. Tam sim no yuav tau noj tshais na. Ob yawg no, plawv pos iab, plawv pos kav theej tuav, nrog rau nqaij ntses hau, rau zaub txhij theem, nrog rau dej tais, nrog rau mov lauj kaub thiab dej cag, dej toj siab na. Tab tom noj na. Kuv thaij peb noj me ntsis. Kuv txiv tom noj mov. Coj peb los saib noj mov li no xwb na. Kuv muaj coob.